heyrðu. Velkomin í Game TV, við ætlum að dæma leik. Tryggvi? Já, hann búinn að spila þetta. Það South Park. South Park. Það nýji South Park leikur, hvað heitir hann? Hann heitir Fractured But Whole. Einmitt, Fractured But mjög Whole. góðu titill. Mjög góðu titill. Þetta alveg í anda South Park, sko, þessi titill. Já, nákvæmlega. Fractured But Whole. Já, og þetta í rauninni, South Park leikur nr. 2, allavega sem hefur verið að koma út núna síðust ári. Já. Og þú búinn að spila báða. Ég búinn að spila báða, ég kláraði fyrir leikinn. Og hann fylgir með í þessum pakka. Var það? Já, þetta fylgir með frítt, sko. Þú ekki hrætt. Það stendur allavega nautar á pakkanum, þannig að ég vona að það sé rétt. En hann nýkominn út og Tryggvi búinn að spila og mikill South Park aðdáandi, þannig að við skulum bara heyra í þér, Tryggvi. Segðu okkur aðeins frá hvað er að gerast í leiknum svona sögutráð? Þetta þú ert þess að lítill krakki, nýji krakkinn í skólanum og ert yfirleitt kallaður butthole eða douchebag, eins og það gerist í South Park. Já. Og þú ert að joina Coon and Friends, sem er svona overhitju klan í South Park, þar sem krakkarnir eru í búningum. Og þið eru að leita ketti til að fá $100 af verðlaun. Það er markmiðið í leiknum. Það er the big picture. Svo er alltaf fullt af svona litlum sidequests og þetta er svona open world. Open world. Þannig séð. Þú getur farið allan bæinn? Já, svona það er svona, þetta er eins og South Park, þú labbar bara eftir götunni svona, skilur. Já. Þú ert ekki. Svona 2D. Já. Já, þetta er svona 2D. Og það er alveg takmarkað hvaða leiðir þú getur farið. Það er svona svolítið limitað þar, en jú, þú getur verið í öllu bænum. Ok, og þetta er sko, það er overhitjuð þema. Í fyrri leiknum var þá ekki svona World of Warcraft þema? Jú, það var eitthvað svona fantasy þema. Þá voru galdrakallar og eitthvað. Já. Það var það En nú búið að henda því út og svona einhverja superheroes inn. Já. Ertu með að dæma einhverjar overhitjur sem eru þarna? Það er náttúrulega Coon og svo er hann Mosquito fluga. Það var með svona strút, eða svona vuvuzela á nefinu. Og svo er einn Kite, það var hann með risa svona flugdreka á bakinu sem er skjöldur þegar þeir eru að berjast. Þetta er bara eins aðstæðvægt að vera en náttúrulega mjög skemmtilegt. En spilurinn, hvernig leikur er þetta eiginlega? Ég hef aldrei spilað þessu leikir, þetta er hrikalegt. Þetta er eins og ég segi, þetta er open world, þannig að þú getur svona, þú sérð hvaða quest er í boði þegar þú ítir á mappi og sérð alla bæinn og getur bara að skoða hvað þú ert að gera. Og alltaf inn á milli þá lendur ég í svona random bardaga og það er bara svolítið svona eins og Heroes of Might and Magic. Það sem það eru bara 3 eða 4 á móti gröður og svo er bara svona turn. Þú sérð hvert þú getur hreyft kallinn, það er svona kassar, þetta er svona grid. Þú sérð bara hvert þú getur hreyft kallana og hvar galdrarnir skjóta. Ok, það er svona turn-based bardagakerfi. Já. Sára einfalt væntanlega. Mjög einfalt. Og svo lendir ykkur svona boss fights eða eitthvað? Já. Þessar random bardaga? Já, svo eru boss fights sem eru aðeins öðruvísi. En þú veist, ég ætla ekki að spoila neitt, en já, þeir eru aðeins öðruvísi, en samt svolítið að sama. Og það er, ég meina, leikurinn heldur hann þessu South Park húmor og stemmingu? Já, algjörlega, sko. Það er alltaf þessu. Ég er ekki búinn að spila hann alveg, en þú veist, ég sá að í byrjunum þegar maður að velja erfiðleikastíð. Já. Það bara frá því að vera auðvelt þá ertu hvítur og erfitt þá ertu svartur. Grjótarður. Og þú veist, þegar þú ert að stilla erfiðleikastíð í þessum leik, þá segja þér þetta hefur engin áhrif á hversu erfiðir bardagarnir í leiknum. Þetta hefur bara áhrif á allt annað. Já, ok. Já, þeir fara verulega yfir strikið sem. Já, þetta er bara South Park. Þeir eru bara, þú veist, gera bara sem þeir vilja. Ég held að þessi allir löngu hættir að nenna að pæla í þeim og reyna að berast við þá. Þeir gera bara náttúrulega. Þeir eru bara svona, þeir verða bara alltaf svona. Grafíkin þetta bara eins og bara teiknimyndirnar eða? Þetta er bara eins og South Park þættirnir, sko. Það er ekkert öðruvísi, bara sama. Og þú veist. Og talsetning og tónlist, þetta bara sama stöffið og í þáttunum? Já, þú veist, það er ekkert voðalega mikið tónlist. Það er svona pínu bara svona mjög lítið í gangi í bakvið alltaf. En svo er þetta bara aulahúmórinn og það sem er í South Park og mjög svona... Og þeir náttúrulega að tala fyrir karakterina þarna eins og í þáttunum? Já, karakterina eru alveg eins, allir South Park karakterina eru þarna, eða það sem þeir helstu. Og ég meina, það eru alls konar, það er eitt atriðinn þar sem þú ferð óvart inn í bakherbergi kirkju og ert að berjast við 2 presta sem vilja vera vinir þínir. Þetta er bara svona, þessi leikur er bara svona. Það hljómar þetta mjög spennandi. Þannig að ég meina, þetta eru örugglega einhverjir 10-12 tímar í spilinu eða eitthvað? Já, það gengur upp.
Þetta alveg... Það? Er það svona langur leik? Ég held sér sæmilega langur, sko. Já, hann alveg sæmilega langur, sko. Ok. Maður líka tekur örugglega alla barda og gerir allt sem hann ætti að gera. Já. Og held ég eldri leikurinn 100% fylgir með, þannig að þú veist, þeir sem kaupa hann allavega út í búð hérna, þeir fá allavega báða leikina og geta á vaði í þetta. Eitthvað svona vonbrigði, ég hef eitthvað heyrt að sagan væri, þetta væri svolítið svona þunn saga, eða kannski allt þunnt í South Park, en ég voru að segja að þeir hefur bara sagt fyrir leikurinn seldi svo vel, gerum bara annan og við erum ekkert að leggja mikið í hann. Finnur við ekkert út úr því? Þessi leikur er alltaf bara nákvæmlega eins og fyrir leikurinn. Það er ein pínulítið breyting sem er eitthvað svona artefakt sem er þá bara, þú veist, tappatogari eða eitthvað sem er artefakt sem gerir kallan hérna aðeins sterkari. Þannig að þeir eru ekkert verið að dunda sér í að uppfæra neitt? Nei, þú veist, einu nýjast er að það eru klósett inn í öllum húsum og þú ert að kúka í þeim og það er mismunandi erfitt og þú þarfst að gera svona kombo þegar þú ert að kúka. Almáttugur, þetta er náttúrulega ekki hægt. Þannig að það er nýtt, það minnir mig ekki í gamla leiknum. Nei. En þú manst ekki eins og hvað varst að gera í gær, sko, Tryggvi. Það er afmæli í gær. Já, það er afmæli í gær þetta. Það er afmæli í gær. Það er þetta mjög gott. Þetta er gert bara úr 30. Þetta er rosalega flottur. Og frá 20 og 10. Okkarlega. Og þú hangir það með honum. Heyrðu, en allavega, ef þú ættir að gefa honum einhvern frá 1 upp í 10. Sko, ég fíla náttúrulega eilahúmorinn. Þannig að ég hef mjög gaman að spila hann og fara í gegnum þessa leiki. Þannig ég gef því alveg 8 af 5. En sem tölvuleikur er þetta ekki mjög merkilegt. Og það fær kannski svona 5. Þannig að ég gef honum 7. 7? Svona sem upplifum bara, South Park upplifum. Ég fíla eilahúmorinn, ég hlægi yfir þessa leik. Ég ger það ekki mikið í tölvuleikjum. Og 7, þú veist, ert þú South Park aðdáandi? Ég er South Park aðdáandi. Þannig að 7. Solid 7, ég held að það sé bara ágætt. Ef maður er að leita eitthvað tölvuleik, geggja þrilling og erfiðum, þá er þetta ekki það. En ef maður langar að aðeins koma sér frá hinni vitleysunni og bara hlæja sem hafa gaman, þá er definitílega mælið með þessu. Nákvæmlega, South Park, hvað heitir hann aftur? Fractured Butthole. Fractured Butthole. Þetta er rosalega titill. Solid 7 hjá Tryggvanum. Það er svakar.